Республикӑра 2020-мӗш 24-мӗш ҫулсенче Чӑваш Енӗн социаллӑ экономикине аталантармалли программа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса ҫурт-йӗр тӑваҫҫӗ, предприятисем уҫаҫҫӗ. Паянхи куна программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тӗплӗнрех Алена Артемкина каласа кӑтартать. Шупашкарта Федераци Канашӗн комитечӗн членӗсем чи малтан Ҫӗнӗ хула микрорайона ҫул тытрӗҫ. Хӑнасен йышӗнче Кемерово облаҫӗнчен, Карачаево-Черкес, Пушкӑрт, Тутарстан республикисенчен килнисем. Микрорайонта пысӑк проект пурнӑҫлаҫҫӗ. 224 хваттерлӗ сакӑр хутлӑ ҫурт хӑпартма палӑртаҫҫӗ. Строительство организацине патшалӑх укҫа парса пулӑшать. Ҫӗнӗ хула ӳссех пырать. Паян унта 12 пин ытла ҫын пурӑнать. Анчах садиксем ҫитмеҫҫӗ. Сакӑр хутлӑ ҫӗнӗ ҫуртран аякра мар тепӗр ача сачӗ тума палӑртнӑ. Машин лартмалли вырӑнсем те сахалрах. Ку ыйтӑва татса парас пирки те калаҫрӗҫ сенаторсем. Ман юлташсем Совет Федерацийӗнче кунта килсе вӗсем хӑйсен куҫӗпеле, хӑйсен ҫынсемпе калаҫса пӗлес килчӗ. Мӗнле пирӗн программӑсем вырӑнсенче мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле йывӑрлӑхсем пулаҫҫӗ, мӗнле вӑл ҫав йывӑрлӑхсене пирӗн ҫӗнтермелле. Закон енчен пӑхсассӑн мӗнле статьясем ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлемеҫҫӗ, ҫавсене пӗлсе Кабинетра ларсан чах мар, вӗсем постоянно ҫӳресе, ҫынсемпе калаҫса, куҫпа курса ҫавӑн пирки килчӗҫ вӗсем пирӗн патне кунта. Унтан хӑнасем тӗп хулари Завод Энергомаш пӗрлешӗве ҫитрӗҫ. Вӑл 2013-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Пӗлтӗр предприяти 2020-мӗш, 2024-мӗш ҫулсенче республикӑн социаллӑ экономикине аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн ултӑ миллион та 500 пин тенке тивӗҫнӗ. Пилӗк миллионӗ, пӗчӗк бизнеса пулӑшакан агентствӑран. Ытти Чӑваш Енӗн гаранти фондӗнчен. Ҫавна кура предприяти валли кирлӗ оборудовани туяннӑ. Кунта ҫуртсене электричество паракан трансформаторсемпе тимӗр шкапсем тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫре Беларуҫре туса кӑларнӑ ятарлӑ хатӗрсем самай пулӑшаҫҫӗ. Хӑнасем предприяти ӗҫӗпе паллашнӑ май лару-тӑрупа кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Заводра тӑхӑрвун ватӑ ҫын вӑй хурать. Вӑтам ӗҫ укҫи 21 пине яхӑн. Дмитрий Яшкин электромеханик ятарлӑ хӑватлӑ станокпа шинӑсене шӑтарать. Вӗсене тимӗр шкапсем ӑшне вырнаҫтарса лартаҫҫӗ. Килӗшет ӗҫлеме кунта. Условисем лайӑх. Шинӑпа ӗҫлеп. Шинӑсене подключать тӑвӑпӑр автоматсемпе рубильниксене. Тепӗр чух заказсем йывӑртарах. Вот унта интерес уже ҫӗнӗ ӗҫ пулнӑ тенӗ. Унтан Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура сенаторсемпе республика аталанӑвӗшӗн яваплӑ пуҫлӑхсем экономика политикин ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ене ҫитес виҫӗ ҫулта аталантармалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.